matsan dum myit hpe jaw nna, sawt ai lam hpe koi ga mu, nga nna, Wa Sara Byin tsun ai shiga. Wa Sara Byin Francis gaw, lai wa sai laban shani na mungga hta, Madu a shaga la ai lam hpe shadum sharin ya nna, masu hkalem ai lam hpe koi gam na matu, de a malai, shagrit shanem let, matsan dum myit hte daw jau chye na matu, hkalem hkalau ai ni hpe sadi maja ai hte, sadi dung let, tsawra myit hpe kamhpa mai ai ni tai nga ga, nga nna tsun shadum lai wa ai. Wa Sara Byin Francis gaw lai wa sai laban shani Vatican hta laban mungga jaw ai ten, dai shani na Marku a kabu gara shiga hpe hti nna, bai myit sumru yu let, Yerusalem nawku Htingnu hta Yesu gaw sawt ai lam hpe daru sharin ya nga ai hpe ahkyak da tsun lai wa ai. Hpyi hpun ai laika ka sara ni. Wa Sara Byin gaw, ndai laika ka sara ni gaw Israela uhpung uhpawng kata e ahkyak ai lit hpe gun hpai nga ai ni re, nga nna tsun lai wa ai. Shanhte gaw Chyum laika hpe hti ai, ka jahkrat ai, lachyum shapraw nna grai hkungga lam ni nga ma tim, shanhte a arawn alai gaw shanhte sharin shaga ai lam ni hte nhtan shai ai lam law law nga nga ai hpe myit yawn nga ai. Nkau mi gaw shanhte lu da ai arawng aya hte ahkaw ahkang hpe kamhpa let, kaga masha ni hpe yu kaji ai, gumrawng gumtawng ai hku galaw ai hte, n teng n man ai, hkungga la ra ai lam hte, tara hkan shadik ai lam a hpang e lup makoi nga ai. Ndai zawn re ai lai kyang gaw, grai n hkru n kaja ai lam re nga nna tsun let, kaga masha ni hpe yu kaji ai lam mung, gade daram hkrit hpa re hpe madi madun tsun lai wa ai. Shut shai ai tara hkan shadik ai lam hpe koi ga mu. Ndai masha law law a akyu hpyi ai lam ni pyi, Madu hte hkrum katut lu ai ten ladaw langai hta lachyum mat mat nna, de a malai, tara shadik ai lam hte shut shai ai lai kyang hpe madun dan na ahkaw ahkang langai mi tai wa na masa nga ai, nga nna Wa Sara Byin myit yawn ai hte tsun lai wa ai. Wa Sara Byin gaw ndai zawn re masa hta, Yesu gaw dai zawn re masha ni hpe koi gam nna, shanhte hpe sadi maja na matu, shanhte hpe kasi n la na matu, sadi jaw nga ai, nga nna bai myit dum shangun lai wa ai. Maga mi de Madu a mungga hte kasi ningli hku Wa Sara Byin Francis shadum ai hta, shi gaw ahkaw ahkang hte seng na grai shai ai lam ni hpe sharin ya nga ai. Shi gaw tinang hkum hpe ap nawng kau ai hte shagrit shanem ai hku daw jau ai lam, grau nna ra kadawn nga ai kaga masha ni hpe, kanu kawa zawn tsawra matsan dum ai lam ni hpe hkaw tsun nga ai. Wa Sara Byin gaw, Madu Yesu gaw ahkaw ahkang lu ai ni hpe, kaga masha ni hpe yu na matu, shanhte hpe jahpoi asawng na matu n re sha, pawn ba sharawt la na matu, myit mada shara hte karum shingtau ai lam jaw na matu ngu nna saw shaga nga ai lam bai tsun shadum lai wa ai. Myit sumru na ga san ni. Dai majaw, Wa Sara Byin Francis gaw makam masham hpung masha ni hpe tinang hkum tinang ga san san yu na matu saw shaga lai wa ai. Tsawra ai hpunau ni e, ngai a lit magam lam ni hta ngai gara hku galaw nga sa ra ai kun? Shagrit shanem ai myit hte galaw nga ai kun? Shing n rai, nye a arawng aya hpe arawng mala nga ai kun? Kaga masha ni hpe gam jaw gam ya ai hte hkungga la ra ai kun? Shing n rai, shanhte hpe n hkru n kaja ai hku, akyang laban ai hku, ahkaw ahkang lu ai wa hku, kanawn mazum nga ai kun? Bai nna, tinang htan grau n-gun kya ai hpunau na ni hte rau, ni htep ai hku nga ya nna, shanhte a lagaw ntsa bai tsap lu hkra, karum ya na matu, jin jin rai nga sai kun? Nga nna tsun lai wa ai. Hpang jahtum hku nna Wa Sara Byin gaw, anhte kata kaw nga taw ai masu hkalem ai gunglau chye ai lam ni hpe ninghkap lu na matu, kaja ai lam hte asan sha galaw lu na matu, Chyoi pra ai Nu Maria kaw kyu hpyi ga masum lang tsun let, ga hpundim da lai wa ai lam, Vatican shiga dap kaw na chye lu ga ai.